chapter 15, verse 6. Second Esdras chapter 15, verse 6. For wickedness hath exceedingly polluted the whole earth, and their horrible ways are fulfilled. Second Esdras chapter 15, verse 6. For wickedness hath exceedingly polluted the whole earth. Wickedness hath exceedingly polluted the whole earth. Sabi toch, wickedness, ala sei pe yu e go yu e si wickedness. People wicked. Èn dati meki Father Yahweh Bahasham Yahawashi o judge den. Sabi toch. And they wicked according to the Bible. The wicked are the so-called white people, man. You Edomites. You devils. Sabi toch. Dati na a wicked. The people dati na a wicked. A volk dati na a wicked. De zogenaamde witman. Sabi toch, de Edomieten, Edomites. And the hurtful works are fulfilled. The hurtful works are fulfilled. Ma fulfill ala den wickedness san den man e du. Sabi toch, ala den wickedness e psa. Sabi toch. Give me Hebrews. This is Hebrews chapter 6, verse 10. For the Most High is not unrighteous to forget your work and labor of love, which ye have showed toward his name, in that ye have ministered to the saints and do minister. Go on. Read it again. This is Hebrew chapter 6, verse 10. For the Most High Yahweh is not unrighteous to forget your work and labor of love. You see, the Most High is not unrighteous to forget your works. Sabi toch, and labor of love. Sabi toch. Want un sabi taki, wi o kisi wan reward fu en, a wroko san wi e du. Un sabi taki na wan reward wi o feni, wi o feni wan sani fu en. Sabi toch. Na leki te yu o go a wroko, sabi toch, san yu o feni fu en. Na moni toch, den man o pai yu toch. Yu o kisi, yu o verdien moni toch. Dus na precies so. Ma a moni san wi o kisi na a kingdom of heaven. Sabi toch, going to be kings. Sabi toch, gods here on earth. And priests. Priests, kings and priests. We're gonna be a nation of kings and priests. Kan. Sabi toch. We are going to, sabi toch, den man e denki taki te wi e taigi den taki a kingdom of heaven e kon, den man e denki funny sani. Son man e denki taki te wi e taki a kingdom fu heaven, of a Bijbel e taki kingdom of heaven, dan den e bedoel taki, dan den e denki taki na hemel yu e go, yu sabi fa tapu en Gado de, tapu den wolken. No. Yu no man abi seks nanga den wan dati. Yu no man abi seks nanga den wan dati. Unu leki den Israelita ini a kingdom of heaven, wi o abi seks. Omdat un meki pikin. Na generatie, yu sabi fa toch, a o de generation forever. Yu sabi generatie e betekent pikin, baka pikin, baka baka pikin. Yu sabi fa toch. Dus a kingdom of heaven o establish dya tapu a grontapu. Yu sabi toch. Wi o de leki angels plus wi o abi wan spiritual body. Yu sabi fa toch. Èn wi o de able fu enjoy food. Yu sabi toch. Wi o man du ala sani forever. Yu sabi fa toch. Dus a kingdom of heaven a no taki, a no na Gado yu e go. A heaven dati na Father nanga den angel. Yu sabi toch. Èn Lord willing, a elect, yu sabi toch. Te un safe, Lord willing, wi o maak deel uit fu en. Yu sabi fa toch, taki un kan miti nanga Father ook tu, yu sabi toch. Ini a, fa den kari en? No, a fourth dimension. Yu sabi fa toch. Yu sabi fa toch. Dus dape na Father nanga den angel. Dape ook tu pe Father de na paradijs. Yu sabi toch. Ma dyaso o de paradijs, a heri grontapu o verander. Dya o de a hoofdkwartier. Èn ala den tra planeten buiten de galaxy na gi unu. Yu sabi toch? Wat ik even many mensen. Laatste tyawa, yere. Laatste tyawa. Laatste tyawa. 4 minuten. Sabi toch? Dus ala den tra planeten buiten aarde san wi e si, san den wetiman e suku fu go ontdek. Yu sabi fa toch, den wani go tapu Mars, leki fa den e taki. Yu sabi toch? Ala den sani dati na gi unu den Israeliten, a elect. Yu sabi toch? Dan mi o leisi wan scripture ini fa den e break it down. This is John 4, chapter 14, verse 1. Let not your heart be troubled. Ye believe in the Most High, believe also in me. Let not your heart be troubled. Let not your heart be troubled. Yu sabi toch? Go ahead. Go ahead. Ye believe in the Most High. Kan. Believe also in me. Believe also in me. Dus disi na Yahawashi e taki. Yu sabi toch, a man taki efu wi e bribi ini Vader, un bribi owktu ini mi. Yu sabi toch, want a man na a boi fu Vader toch. A man na a boi fu Yahweh. Yu sabi toch, èn a man taki eigenlijk un no bribi wan lei. Want a sani san den man taki, den wetiman, den man taki ai, den man go na mun. Yu sabi toch, den man go na rommel. Leki fa den wetiman e taki taki den go tapu a maan. Yu sabi toch. Na wan lei, omdat den man e meki yu e bribi tapu skoro taki a son, na a son e gi a mun faya. Meki a mun e bright tapu a grontapu. Dati a no tru. A mun abi en eigi light. Kan. Yu sabi toch? Èn efu a mun de omeni kilometer verwijder fu grontapu, èn toch te neti yu e si taki a e bright a heri grontapu, a faya dati e bright tapu a grontapu, dan yu mus bigin stel yu voor a hitte san de tapu a mun. Kan. Yu sabi toch, so yu mus bigin stel yu voor kba taki a hitte san de tapu a mun. Ma den wetiman e taki ai, den go tapu a mun. Ala den sani dati na so brainwash. Fu meki yu si den man leki gado. Den man e lei. Sabi toch? That's why they're called the devil. Devils. Which means deceiver. Because they deceive the whole world. Yeah. Sabi toch? By putting the image of our Lord Yahushua like a so-called white man. That is blasphemy, man. Blasphemy. That's why the Most High is going to destroy you. God! Sabi toch? Go ahead. This is verse 2. In my Father's house are many mansions. Kan. If it were not so, I would have told you, I go to prepare a place for you. Kan. In my Father's house there are many mansions. And what are those mansions? The planets, the planeten. Ya, ma den kerkiman e taki in my Father's house, dati e taki pe Gado de, wan heri bigi dyari de dape nanga appartement. Yu sabi toch? Wan heri bigi dyari dape nanga appartement. Dan ala man abi en kamra, of ala man abi en oso. Wan kavel, leki fa den man abi kavel na Commewijne. Yu e si te den man e sori a kavel fu yu a loktu uit. Yu e si omeni dyari prati. Yu sabi fa toch? Den man e denki taki na so a sani de a hemel na Gado. A sani dati no e wroko so. Den mansions dati e represent den planeten. Planets. Yu sabi fa toch? Èn na dape na a house of the Lord. Kan. Èn a no 9 of 8 leki fa den man e taki, ya, gaat tot Pluto. Tot Pluto, ai, a no den a Pluto no e bestaan moro. Read it again, read it again. Meervoud, yere. Plural. Kan. Go ahead. In my Father's house are many mansions. Mansions, plural, meervoud. Dus na many. Na many, many, many. Yu sabi toch? Na millions of millions. Yu sabi toch? Planets. Wan bari, bari toch, efu un meki pikin, un no dede moro, mi man. Den bigi denki, mi man, grontapu don span toch. Sabi toch, dus sma o abi fu tan ini den tra planeet. Sabi toch, sma o abi fu tan ini den tra planeet. Ya, ma den kerkiman e taki ya, te yu go a hemel, o, Vader abi oso dape, te yu go dape yu kamra nanga yu sroto. Ala den sani dati na so lei. Leki fa den man seti Amerika toch, appartement. Ai, leki fa den man seti ai, appartement. Jacuzzi. First time wroko bun, no? Jacuzzi. Den mansions dati e represent den planeten. Èn iniwan fu a elect fu a nation fu Israel san o sei abi wan planeet. Ze kan één hebben. Efu yu no luku bun, meer dan één. Want na omeni miljoenen, biljoen planets de. Galaxies. Galaxies. Sabi toch? The mansions, yu sabi fa toch, the mansions. Ini wan, yu sabi omeni planeet ini wan galaxy, boy? People no sabi, mi man, den sabi den sani. On a, no limit, boy. The secrets were only revealed to his prophets, the servants, the prophets. Sabi toch, according to Amos 3 and 7. Sabi toch? Give me First Peter 1 and 2. First Peter. Alright, because yu wan sani un mus sabi, yu sabi toch, taki nownow, yu sabi toch, wantu libi, wantu manengre de, èn mi e taki nanga den elect, 144,000. Yu sabi toch, wantu manengre de, yu sabi toch, san eigenlijk no, yu sabi toch, ze zijn voorbestemd. Yu sabi toch, den man dati ben de gekozen vanaf het begin. Yu sabi toch, fosi grontapu meki. Yu sabi toch, den man dati ben de gekozen kba fu kon tapu a grontapu dya, fu vervul a wil fu Yahweh Bahasham Yahawashi. Yu sabi toch, den man dati ben predestined fu save. Yu sabi toch? First Peter chapter 1, verse 2. Elect according to the foreknowledge of the Most High, the Father. Hoor. Elect according to the foreknowledge of Yahweh the Father. Read. Hoor, foreknowledge, ya, dus yu sabi kba, foreknowledge. You see? Elect according to the foreknowledge. Yu e follow? Dus den man ben de fosi, fosi grontapu ben meki. Den man ben de kba. Èn den ben chosen fosi grontapu meki. Elect according to the foreknowledge of the Most High, the Father, through sanctification of the Spirit, unto obedience and sprinkling of the blood of Yahushua Mashiach, grace unto you and peace be multiplied. Be multiplied. Elect according to the foreknowledge of Yahweh the Father through sanctification of the Spirit. Yu si? Dus a sani dya na wan spiritual sani. A sani dya no, a no gi ala sma, alleen fu den elect. Yu sabi toch, na soso gi den elect, through sanctification of the Spirit. Dus a moment san wi o bigin taki nanga wan man, yu sabi toch, èn a man humble, yu sabi toch, yu si tak' a e connect nanga spirit. Gi mi Romans 1 en 16, yu sabi toch. Romans 1 en 16, yu sabi toch. Spirit is up. Yu sabi toch. This is Romans chapter 8, verse 16. Gaan. The Spirit itself beareth witness with our spirit that we are the children of the Most High. See, the Spirit itself beareth witness. Dus yu spirit, unu spirit, nanga spirit fu Father e meki getuige tak' ei no, yu sabi toch, e pak, yu sabi toch, dus ei no, unu na den tru pikin fu Father, unu na den Hebreeuwse Israëlieten. Leki wan voorbeeld di mi ben kon ini a tru. Yu sabi toch, di a taigi mi tak' ei no, prap, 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 na soso bradi, so smara, so smari, yu sabi toch. Mi srefi bigin denki tak' ei, werkelijk yongu. Yu sabi toch, den Israëlieten unu na niks, yu sabi toch, poverty, ghetto, wan ala den wan, unu na niks. Yu sabi toch, so mi a pak nanga mi spirit, zodoende, yu sabi toch, tide dei a teki, a pak nanga mi spirit. Yu e follow? So yu bigin si kba tak' a sani dya na wan spiritual sani, het moet met je spirit pakken. En efu a no pak, na dadelijk, yu sabi tak' dadelijk, the Most High is going to destroy you. Go ahead. This is Jeremiah chapter 1, verse 4. Because yu sabi toch, the elect, the elect were predestined, yu sabi toch, they were chosen from the beginning, from the very beginning. Yu sabi toch? Go ahead. Like Jeremiah. Then the word of the Most High Yahweh came unto me, saying, Before I formed thee in the belly, I know thee. Before I formed thee in the belly, I knew thee. Dus Father taigi a profeet Jeremia tak', fosi yu ben vorm ini yu mama bere, mi ben sabi yu. Yu sabi toch, 1 Corinthians 14 and 32. Yu sabi toch, fosi yu ben vorm ini yu mama bere, mi sabi yu. Yu sabi toch, go ahead. Before I formed thee in the belly, I knew thee. And before thou camest forth out of the womb, I sanctified thee, and I ordained thee a prophet unto the nations. Gaan, yu e follow? Dus fosi Jeremia ben kmoto uit en mama bere, Father ben zalf en, omdat Father sabi a spirit dati. Father sabi a geest dati tak' ei no, yu na wan prophet, sabi toch, prap, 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 boom. Seni yu ini yu mama bere, èn fosi yu gebore mi, yu, mi o poti kba tak' yu o de wan profeet. Sabi toch, yu o du a wroko fu mi. Gi mi 1 Corinthians 14 en 32. 1 Corinthians chapter 14, verse 32. Gaan. And the spirits of the prophets are subjected to the prophets. See, the spirit of the prophets are subject to the prophets. Yu sabi? That means that you can make yourself a prophet. Yu sabi toch? Dati no wani taki tak' ei, ai, ei, erke sara, mi o bigin, ei, teki a pasi, Gado, mi o prophesy. No, a no e wroko, a sani na wan spiritual sani. Yu sabi toch, na wan spiritual sani. Yu sabi toch? Na yu abi de gekozen vanaf het begin fu de wan profeet. Yu sabi toch, yu srefi no man taki, ei, no, ei, ei, teki a pasi dya. Wan voorbeeld leki unu, noiti un ben denki tak' na so un bo de. Yu sabi toch, no wan fu den acht fu mi dya, no un ben denki tak' na so un bo de. Yu sabi toch, abi a knowledge, wisdom, knowledge nanga understanding fu a Bijbel. Yu sabi toch, dit dya on the highways e prophesy. Noiti mi ben denki tak' na so un bo de. Yu sabi toch, no wan fu den acht, no wan fu un ben denki tak' na so un bo de. Yu sabi toch, tak' un o prophesy. Yu sabi toch, un o warskow den pipel nanga den wati. Noiti un ben denki tak' na so un bo de. So yu bigin si kba tak' a no yu e kisi, like what I read in John 15 and 16. Ye have not chosen me. We didn't choose for this path. Yu sabi toch? And the elect, yu sabi toch, Adam and Ratasa, we part of the elect. Yu sabi toch? Want the elect no kisi gi a pasi disi. Read it again. Jeremiah 4. This is Jeremiah chapter 1, verse 4. Then the word of the Lord Yahweh came unto me, saying, Before I formed thee in the belly, I knew thee, and before thou camest forth out of the womb, I sanctified thee, and ordained thee a prophet unto the nations. Unto the nations, yu sabi toch? Èn unu de prophets, yu e warskow den pipel, unu na prophets unto the nations. Yu sabi toch? Èn un kon fu kon warskow den pipel tak' ei, un teki heed. Yu sabi toch? Want wan prophet, san wan prophet e du? A prophesy, and prophesy means to say before. Yu sabi toch, wi e taki fosi a sani gebeur, fosi a sani teki vinden plaats. Yu sabi toch, wi e taki, ei, ei, prap, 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 un teki heed. So, so, so o psa. Derde Wereldoorlog, the mark of the beast, which is the RFID microchip. Yu sabi toch, because you got all these guys talking madness and shit that the mark of the beast is talking about this philosophy. Ya, ya. HODC. Nanga one body in Yahweh Shai. One body in Yahweh Shai. Fuck those, man. Give me, I The Most High is going to destroy you, false Israelites. Man. Man. 49, 49. 49? 49. Yes. Isaiah chapter 49, verse 16 and 9. Verse 1. And listen, O Isles, unto me, and hearken, ye people from far. The Lord hath called me from the womb. Hori en, leisi opnieuw. Read it again, Art. Isaiah chapter 49, verse 1. Go. Listen, O Isles, unto me, and hearken, ye people from far. The Lord Yahweh hath called me from the womb. The Lord Yahweh hath called me from the womb. You see, dus vanaf a man moeder kon, Father kari a profeet Isaiah. Yu sabi toch, vanaf a man ini a man bere, ini a man mama bere. Yu sabi toch, na leki Jeremia. Yu si? Dus dati so yu e si kba tak' na Father e kisi, tak' ei, yu o de wan profeet, yu o du mi wroko. Yu sabi toch? Èn ala sani, ala sma e kon baka. Yu sabi toch? Efu yu ben de wan ancient, efu ini a ancient ten yu ben de wan prophet. Yu sabi toch, yu sabi tak' ini a ten dya na dati yu o du, dati yu kon weer tot je lot. Yu sabi toch, want a yuru doro fu prophesy, na prophesy yu o prophesy. Yu sabi toch, na prophesy yu o prophesy. Efu na dati yu ben du ini a ancient ten. Yu sabi toch, Proverbs 16 and 9. This is Proverbs chapter 16, verse 9. A man's heart deviseth his way, but the Lord Yahweh, Bahashem Yahawashi, directed his steps. Directed his steps. Yu si? Dus na so yu bigin si kba tak' a no yu e kisi, yu no man bepaal tak' ei, so wil ik, so, dit wil ik doen. Yu sabi toch, want mi ben boktout ete. Al mi ben taki ya, te mi tapu 20 jaar, mi o go a kerki, yu sabi toch. Te mi tapu 20 jaar, mi o go a kerki, nanga den madness dati, rommel. Yu sabi toch, terwijl Father ben poti kba tak' ei, no, ya, so, maar yu e taki sani. 2017, yo. Leki na yusrefi e bepaal. Ya, man's going around of the Lord, yu sabi toch. Tra yari boi, just mi o tyel. Yu sabi fa toch, mi o tyel wan heri yari ete. Yu sabi toch, dan a fosi mi o drai mi libi. Leki na yu e bepaal efu yu o wiki tamara. Yu sabi, ai. Dus yu no e span nanga tak' yu kan, dus yu no e span nanga tak' yu kan dede gewoon ini sribi. Ai, baba, wan vraag. Sani? Na bakasi yu o stap, yu no wani stap. Disi e go over taki wi e wiki den 12 tribe fu a nation fu Israel, a volk fu Gado. San na, suma na yu p'pa? Meki a aksi. Yu p'pa. Yu p'pa. Sortu volk? Sortu volk na yu p'pa? Nengre, p'pa na blakaman. Blakaman. Yu p'pa, yu p'pa p'pa. Yu p'pa p'pa, yu p'pa. Blakaman. Blakaman. Oké, dan yu na wan. Oké, dus yu moksi ala tu na leki fa mi moksi ala tu. Dus yu na fu ala den tu tribe. Want a nation, a volk fu Gado, na a nation fu Israel. Èn dati e represent tide dei tapu grontapu den nengre nanga den ingi. Nanga den Latino. Nanga den Latino. So, mi ben denki den man dati na ingi tu, ma den man dati na modern ingi. Na leki fa yu abi foto nengre nanga buskondre. Ma na a sem nengre, den wan, den nengre disi e firi densrefi moro, yu sabi fa toch, moro gevaarlijk te den si wan. Ma na a sem, na alleen den wan dati teki busi mentaliteit, unu teki foto, yu sabi fa toch. A wroko fu Father san a gi unu a opdracht fu du na fu wiki den 12 boi fu Jacob, san e represent den 12 stammen. Den dri tribe disi, Judah, Benjamin nanga Levi, e represent a Southern Kingdom. Den man disi na nengre. Èn Judah, èn den man disi, Simeon kon miti Issachar, e represent den ingi. Sabi fa toch, èn Judah e represent tide dei. Disi na un echte nen srefi volgens a Bijbel. Ma fa wi e kon tranga yesi, sabi toch, gi mi Deuteronomy, for a reproach. Sabi fa toch, fa wi e kon tranga yesi, den nengre nanga den ingi, den no hori den wet fu Gado, dan Father punish den. A seni den go ini slavernij, meki den fergeti ala den nationaliteit. Yu sabi toch, tide na a dei, Father taki, a skrifi ini a Bijbel taki, wi o lasi un nen èn wi o kisi bijnaam. Èn den bijnaam san wi o kisi, Judah tide dei na den Amerika nengre. San de ini North America. Den Benjaminites na unu dya na Sranan, den West Indies, Jamaica, Trinidad. Yu sabi toch, Guyana, Frans Guyana. Den Levi na den Haitiano. Den Simeon na den Dominicano. Zebulon na Panama nanga Guatemala. Ephraim na Puerto Rico. Manasseh na Cuba. Ruben na Seminole Indians. Gad na den ingi san e tan ini Amerika, North America. Asher na den Brashon, den Colombians, den Uruguay. Naftali, Argentinië, Chili, nanga Issachar na den Mexican. Dus den man disi e represent a nation fu Gado. Fa a de e deal nanga soso den man dya. A heri Bijbel skrifi soso over den man disi. Èn unu bigi enemy tapu a grontapu na den man disi. Na den man disi e onderdruk unu. Fa a de e gebruik den wetiman leki wan wapen fu punish unu. Yu sabi fa toch, ala yuru te a nation fu Israel ben du tranga yesi na Vader, Vader e meki wan tra nation poti den ini slavernij. Un ben de ini slavernij fu den Babyloniërs. Yu sabi fa toch, den Filistijnen, den Egyptenaren. Yu sabi fa toch, den Romeinen. Èn disi na a laatste wan. Èn na den man disi hori un ini a laatste captivity tide dei. Yu sabi fa toch, gi mi Deuteronomium. Ai, zeker. Dan mi o sori taki, den nen san un kisi, san yu luku ya. Tide dei efu wan man aksi: Ei, san yu sa nanga mi man, yo? Suma na yu? Mi no wan Sranan man, yo. A no dati yu o taki. Ma yu na wan Hebreeuwse Israëliet, ma yu no sabi. Ma na door vloek of Vader. Yu sabi toch? Gi mi, leisi 1 fosi, dan yu go na 15, dan yu go na sani. Dus dati wani taki ala sani san e spelen rol tapu a grontapu toch, na Vader abi ala sani onder controle. Yu sabi toch? Yu abi Satan e wroko gi Vader. Yu sabi fa toch? Na left hand side, nanga wan san wi e kari Yesus, en true nen na Yahawashi, a na a man disi, disi na den wetiman poti a man disi op. Yu sabi toch? Soso fu yu kan bribi ini a man, omdat a na wetiman e controle a grontapu. Na wetiman e controle a grontapu toch. Den tra nation e controle tu, ma suma na head? Na den wetiman, yu sabi fa toch? Dus dan, Vader meki ala sani vanaf het begin te leki a einde. Dus Vader na kon a man e sidon, dan a man e luku fa a film e plei. Ala man e plei en rol. Yu sabi toch? Èn den kerkiman, den wetiman set op kerki, soso fu kan verleid de meeste fu den nengre nanga den ingi, fu den no kon na den true power. Omdat ini a owru ten, toch, te den Israëlieten ben abi Gado na den sei, toch, no wan man no ben man overthrow den man. Luku King David, King Salomo. Yu sabi fa toch, ma solanga un drai baka gi Vader, toch, un e lasi a power. Èn dati den wetiman kon si taki, oh, solanga den man disi no abi den true power. Fa den man disi no abi power. Yu sabi fa toch, dan den man set op wan lo religie fu bruya un ferstan. Èn na Vader srefi du en. Ma Vader taki ini a einde a o rise up den true prophet. Yu sabi fa toch, young boy, fu kon taigi den people san na a true srefi san e spelen rol. Te yu luku san den nengre nanga den ingi abi, taigi mi. Taigi mi efu wan Hindustani toch, mi man, de equal nanga wan nengre of wan ingi. Taigi mi no, luku a tori go, dan yu e si taki toch, mi man, na soso den nengre nanga den ingi toch, mi man, de onderdruk. Sortu Sneisi yu e si de onderdruk? Sortu Sneisi go ini slavernij? Sortu Hindustani go ini slavernij? Sortu Yapanesi go ini slavernij? Sortu Afrikaner go ini slavernij? Ma den man abi wan sani e taki Afrikaner. Den Afrikaner seri den Israëlieten gi den wetiman. Daarom meki den man abi wan sani e taki, ai, na blaka seri blaka. Dati na san den wetiman e skrifi poti ini buku fu brainwash yu èn fu poti en tapu universiteit nanga den hoge docent fu den man leri en. Ma den man srefi no sabi a tru. Yu e volg toch, mi man? Ma Vader rise un op, gi un a knowledge fu kon warskow den people èn wiki den taki, ei, a no so e go yere. Ma twee derde fu a nation toch, den nengre nanga den ingi no o teki. Den o teki a sani disi na lawlaw san mi o libi mi libi, boi. Ma a sani disi na serious thing, mi man. Yu sabi fa toch, mi man? Liever yu forsake ala sani fu a grontapu toch, mi man, dan yu kon baka na yu true power. Yu no wani eeuwig libi. Yu no wani libi ini a kingdom dan yu a dusun frow. Yu no wani sidon tapu troon. Yu no wani de wan king. Fa yu de dya, yu no wan prins. Leki fa Vader meki yu e yere a wortu dya. A no zomaar. Want altijd wi e aksi unsrefi taki, no wan man no e arki, yong. Altijd na so umasma e kon. Ma kande Vader wani yu mus yere. Yu sabi fa toch, mi man? A kan taki yu na wan elect wan kokoso, omdat na wan elect nomo o save. Yu sabi fa toch, ma wi o go doro, wi o leisi den sani gi, leisi gi. Proverbs, Srakia. Deuteronomy. Deuteronomy chapter 28, verse 1. Verse 1, start na 1. Verse 1, and it shall come to pass, if thou shalt hearken diligently unto the voice of the Lord. Si, a skrifi taki, it shall come to pass. Met andere woorden, het gaat gebeuren efu yu arki na de wetten fu mi. Yu volg toch? Go ahead. The Lord thy power, Yahweh thy power, to observe and to do all his commandments, which I command thee this day, that the Lord Yahweh thy power will set thee on high above all nations of the earth. Yu si, Vader taki efu yu arki den wetten fu mi, san mi e gi yu tide dei, want na Moses a ben gi den wetten toch, fu Moses gi a nation fu Israel, dan a go puru den uit slavernij ini Egypte. Yu sabi a story dati toch? Dus dan a taigi den tide a save den moi poti na woestijn, taigi den taki oké, mi o gi yu wetten, den e gi den people, den e taki nanga den taki mi taki so. Yu sabi toch? Want a no Vader srefi e taki via man. Vader no e kmoto kmoto fu en tron dan o kon. No. Vader e gebruik man. Leki fa wi e taki ya, Gado e taki via unu. Omdat unu nanga a wortu fu Vader wi e taki. Yu sabi fa toch, wi e represent a wortu fu Gado. Dus dan a taigi den Israelita, a taigi Moses taki Israelita sa, efu den arki na mi volk, na mi wetten, mi o poti den tapu ala nation. Den o de na loktu. Yu sabi toch? Dati na efu den bo arki, ma a taigi den owktu taki, yere dya, te yu abi wan pikin toch, yu o bai wan sani gi en toch. San yu o taigi en? Yu o taigi en taki yere dya, ik kan het voor je kopen. Efu yu hori en langa, tra, yu hori en te nanga a periode dati, mi kan bai wan trawan gi yu. Ma efu yu no hori en, efu yu broko en snel, mi no o bai moro gi yu yere. Na so owktu Vader e wroko. Teki wan voorbeeld owktu na te yu e go solliciteer. Te yu e go du wan aanvraag, papa, ja meneer. Oké, maar luister, kan je kunnen werken shift? Yu e gi ala antwoord toch, ja, mi o man wroko shift verband. Yere dya, wi o gi yu wan reglement, dan a reglement dati, toch? Yu e go leisi en na oso taki, efu mi kon dri leisi lati, mi o kisi wan warning, baka dati den man o gi mi ontslag. Sanede meki yu man respecti den wetten fu a bedrijf, fu a basi fu yu, ma opo nanga den wetten fu a moro hei wan san creëer yu, nanga san e hori a blo fu yu ini en anu. Yu si, yu si fa libisma no e frede Gado. Yu si, daarom meki na een voor een den dede. Yu no si tra esde wan aanrijding meki na Tamansari dape. Morsdood, wan Mark X. Yu si, na soso judgment fu Vader. Yu si? Go ahead, leisi en, vers 15. Go vanaf vers 15. But it shall come to pass, if thou wilt not hearken unto the voice of Yahweh thy power, to observe to do all his commandments and his statutes which I command thee this day, that all these curses shall come upon thee and overtake thee. Yu si, Vader taki, ma efu yu no arki den wetten fu mi, yu mus sabi taki ala den vloeken san mi o poti tide dei, toch, na yu tapu, alamala o kon na yu tapu. Dati na efu un no arki den wetten. Èn san na den vloeken? Leisi wantu. Leisi a wan fu den reproofs, du fa disi. Taki un lasi un nationaliteit èn un kisi bijnaam. Vers 37. Meki tide na dei wi e kari unsrefi Srananman. Wi a no Srananman, wi san Hebrew, san Israeliten. And thou shalt become an astonishment and proverb and a byword among all nations whither Yahweh shall lead thee. Yu si, yu o kon leki wan astonishment. Astonishment dati wani taki, den man o teki yu leki gek. Yu si, èn den man o gi yu bijnaam. Sabi fa den man e kari den nengre ini Amerika? Yu nigga. Yu sabi fa toch, yu boy, yu stupid ass monkey. Yu sabi fa toch, ma na soso bijnaam. Yu sabi fa toch, African American. Yu sabi fa toch, African American. Yu sabi fa toch, Srananman, Hollandman. Yu sabi fa toch, Dyuka, Saamaka. Dati na soso bijnaam. Yu sabi fa toch, èn ala den sani dati na Vader srefi taki den sani dati fosi a gebeur. Yu si, yu si omeni duizenden yari. Yu si, den sani Vader taki en, profetie en a gebeur werkelijk. Yu si, dati toch den people no wani bribi ini den tru power. Go, gi mi een, scatter among the nation. Èn owktu yu mus sabi taki a nation disi toch, a nation fu Israel, den nengre nanga den ingi, toch? A sani disi no e go about kleur, taki na soso te yu blaka, dan yu na wan Israelite. No. Yu kan gersi wan wetiman, ma efu yu p'pa na wan ingi, toch, yu na wan Israel, a e go nanga suma na yu p'pa. Daarom meki san un aksi, suma na yu p'pa. Yu a no san na yu m'ma, yu na san na yu p'pa. Bent wat je vader is. Omdat na a p'pa e tyari a zaad. Leki fa yu de ape, den zaad san de ini bere, na den pikin fu yu. A frow abi wan leigi cel. Na a manengre abi a zaad, a ede nanga a tere. Yu sabi fa toch, mi man. Dus na yu abi a pikin. Te wan man nanga wan frow meki wan pikin, na a man e abi a pikin. Ma tide dei ya wetiman poti a wet taki, te a frow abi a pikin, na en abi en, ma a no tru. Yu si, na ala den sani dati o drai. A na ala den sani dati na so wickedness. Suma e du en? A wetiman. Si, go read it. Deuteronomy chapter 28, verse 64. And Yahweh shall scatter thee among all the people. Yu si, a skrifi taki a moro hei wan toch o panya unu toch, o panya unu mindri ala den tra folku. Yu si, luku Bruce Lee. Efu mama aksi taki suma na Bruce Lee, san yu o taki? Na wan Sneisi. A man no wan Sneisi. A man m'ma na Sneisi èn a man p'pa na fu a tribe disi fu Cuba. A man p'pa na wan ingi. Yu sabi Blake Griffin? A man san e play basket. Yu si fa a man gersi wan wetiman. Ma a man p'pa na wan nengre, a man e gersi a man, yu si. Blake Griffin e gersi a man, yu si. Yu si? Luku Eminem. Eminem na wan Israelite. Justin Bieber. Den man dati na, den man e gersi wetiman. Ma den man p'pa e go na wan fu den stammen disi. Confusion of faces. Confusion of faces. Yu sabi toch, èn na Vader srefi du en, panya unu. Dus bijna yu no man judge wan man direct taki, oh, you know, omdat a man e gersi wan Yapanesi, dan a man na wan heiden. Wi e aksi fosi suma na yu. Efu yu p'pa no e go fu wan nengre, lijn no e go fu wan nengre nanga wan ingi, a si yu na wan heiden. Yu no man safe. Salvation no de. Redding de soso gi den nengre nanga den ingi. Punt uit. Ma den wetiman nanga den zogenaamde kerki e taki Gado lobi ala sma. A sani dati no e wroko so. Dus met andere woorden, Gado lobi ala sma. San den wetiman du nanga unu, poti unu ini slavernij, den nengre nanga den ingi. Dus dan te a man san e kari Yesus o kon baka, want a o kon baka a de leti dya. Dan ala sma o si, den man no mus kisi den pai. Yu si? Leisi a lasi wan, a mus sori un tak' slavernij na wan sani san